hakkab peale. Kaardiga saab ka maksta, jah? Ikka saab, jah. Pana. Sest nalja tegema siia. Kuule! Oota, ära sega praegu. Kuule, miks meie kunagi välja sööma selle? Kuule, lähme välja sööma. Hea küll, pärast lähme. Saad juustuga või ilma? Mõtlesin muidugi seda. Sellise kaardiga meil ka maksta ei saa. No noh, mis selle siis viga on? Te pole ju läbigi tõmmanud, kus te teate? Ma ei tea, siis sellega küll nüüd on alati maksta saanud. No, võtate kohe ära. Kas proovida saab? Ikka saab. Proovige. See on hea masin, mul on endal samasugune. Võti ei lähe sisse. Ja see on vargavastane süsteem. Teile, pool muidu. Näete, kuidas särab. Kulge, see auto roostetab siis. See pole mingi rooste. Näeks te põhjalt. Miks tal kummid tühjad on? Need on sportkummid. Need peavadki niimoodi olema. Need on kuuli augud sinna. Ei. Sa ei söö seda.